siluza indawo zokuhlala. Okwesibini siluza imisebenzi. Okwesithathu siluza izizalwane okanye izihlobo zethu ngenxa yale loadshedding. Ndineswekile, ndine-depression, ndine-high blood. So iyeza lami leswekile lihlala efrijini. Lihlala efrijini nje nambalo kundiyahlaba, ndihlaba u-60 kusasa, ndihlaba u-30 late. Indawo ka-loadshedding iyandichaphazela ngengxaki yoba ifriji yami ayisebenzi apha phezulu. Umama ekhaya ngumuntu kagqirha, ungumuntu oneswekile. So iyamchaphazela kakhulu. Iyamchaphazela kakhulu into ye-loadshedding. Because uyakwazi ukuthi eye eclinic ufumaniseka akakwazi ukufumana uncedo lakhe because umbane awukho. Funeka balinde bahlale pha. Ipilisi zimphelele ngapha funeka ufumene ipilisi awakwazi ukuzilaya akwazi ukufumana pha banikwa idate ezayo ukuthi uzaphinda buye ngengomso. Uzawuhlala nje apha akananto tsayitya. Njenge treatment because ayikho imphelele. Xa efika esibhedlele kuthiwa abana choice umbane awukho. So iyanibulala kakhulu because unibulalela nosapho lwami. Thina sithengisa amagwinya nesinkwa, yabo? So nama rolls. Sometimes asibi nazo lezo zinto lezo because umbane uvede uhambe like sisaxovile ingakanyuki inhlama ithi inyuka inhlama umbane awusekho. So then asakwazi ukubhaka manje and then I waste yonke lo flour leyo, yonke lo yeast, wonke lo sugar leyo sukufakwe lapho. And then phinde futhi zo affect futhi ama customers at the end of the day. Then siyaluza thina lapho. Because le nhlama leya angekho umuntu ozoyibuyisa, ayinamali. Yabo? Seyimoshekile, sesiyiluzile. It's a lose. Kwindawo esiphangela kuzo siye sicuthele hours ngoba umbane umka i4 hours 6 hours ngosuku. Ithi lonto le akukho nto unoyenza kamlungu ngoba usebenzisa umbane. So xa usebenzisa lambane ba umlungu akho imveliso yomlungu ayibikho athi kumlungu hamba akho uhlala endlini ithubane. Uphinde xa uphinda ubuyela sekusithiwa hayi sisitshintshile istage esingasaziyo kuba istage into na ube usimka ihours ezi6 ngosuku athi umlungu hayi akusekho nto ndinindela yona apha ngoba umbane lo niwusebenzisayo awukho khange niphinde niyohlala lokushini dawunibiza mhla kwalunga. Yenye ke ngokubangela ukuthi imisebenzi siyiluze kwelo cala. Si end up singena choice because at end of the day kumele sibanike lento esivumelane ngayo. So bayithola imali yabo as sikhulumile yabo. Kodwa manje umuntu olimalayo ulimala ibusiness. Ibusiness elimalayo because shuthi ngaleyo langa alizi kuba na profit. But lizoba ne lose because ngiluze iproduction aphinde ngazoluza ilokhuzane ucash kuma expense. Uphuma phango 5 uphuma kumnyama uthi uphuma sekukhwizikhalo nje kuyakhalwa ngabantu because ithuba labafana baroba kakhulu xa kumnyama because akho umuntu umbona selapha kufutshane phambi kwakho babe bephethe imipu besikhomba sithi sisiye ezibhasini kube kunzima kakhulu kukhwizikhalo kuweske ngemigqibelo apha ekuseni. Okokuqala mna urhulumente wami into ongasendiyenza ususe bonke abantu bapha entloko because akho umsebenzi wabo bazotya nje imali urhwaphilizo qha into pha utshintshwe yonke la cabinet yakhe ihle phansi ngekukhangelwa abantu abanothi bakwazi ukuphatha eMzantsi Afrika bazi abantu bafuna ntoni. Ucinga bafama wena lento yenzeka iright apha eMzantsi ususe apho ngumphathi wamapolisa utshintshwe kuthiwa uzaba umphathi wento ethile pha uthathwa lwawuziswa ngapha. Xa uphelelwa ngumsebenzi ungawenzi umsebenzi wakho makusuke wena uhle phansi kufakwe omnye umuntu endaweni yakho nothi uthathwe wena uyofakwa ngapha uthathwe omnye ufakwe ngapha. Kumele adile naye loadshedding. Kumele adile naye zama ukukhuluma nezikhulu zakhe kusetshenziswane besebenzisana because manje njoba engakwazi ukusiprovide sonke ngomsebenzi akasiprovide ngeservice delivery right yabona because asisebenzi sizama ukuthi nathi sisebenze but manje so actual iservice delivery indiphatha kabuhlungu kakhulu. Ndizithatha mina njengomuntu wangaphandle apha ningowalapha eMzantsi akho nto ndinoyikhalazela. Kuyafana noba ndiyakhalaza ndithi ndikhalazela into ethile ndiyafana nje nomuntu nje ongabalwanga kwenani labantu balapha eSouth Africa
but ngoku sango-2024 funeka sivotile, bazawungena door to door, funeka siyobavotela emveni kokuba baphinde basiphathe ngohlobo basiphatha ngalo. Emveni kokuba umuntu engene door to door, xa uphinde umbona apha esitratweni akwazi nombonga ngambamba isandla, umbona apha endleleni, kodwa ngulo bezongena apha etyotyomveni lakho ekwazi uba makazongena kuba efuna u-ex wakho. Wabe umnikile u-ex aphumelela apha phezulu, alibale ngawo umntu wakuthi.